Yma yng Nghymru ni'n ffodus iawn. Mae peth o dirweddau hyfryta Prydain yma, ond mae'n gwlad bach ni tan fygythiad wrth y ffordd ni'n byw, yn enwedig o achos yr holl fwyd yn ein daflu ffwrdd. Fel hyn, ni'n delio â'r broblem o wastraff ar hyn o bryd, wrth ei gladdu yn y ddaear. Ac i ni, y trefthdalwyr Cymraeg, mae'n costi hyd at 100 punt am bob tynnell sy'n cael ei gladdu fel hyn. A fel popeth arall, ond mynd lan mae'r gost yma mynd i wneud. Unwaith mae'r gwastraff bwyd wedi gladdu, mae'n torri lawr ac yn pydru gan gynhyrchu methane, nwy pwerus a dinistriol iawn yn effaith y tŷ gwydyr. Yn wir mae'n broblem ddifrifol, gan ein bod ni'n rhedeg allan o lefydd addas i gladdu yma yng Nghymru. Ar ein rat presennol o ddefnydd, ein byddwn ni wedi rhedeg mas o'r llefydd yma mewn rhyw 7 mlynedd. Ac i feddwl hefyd, ein bod ni'n claddu 2.5 miliwn o dynellu o'r gwastraff yma i fewn i'r ddaear bob blwyddyn. Yr un peth a 6 car rygbi ar ben ei gili i ddwnder stadiwm y Millennium. Bellach, gyda technoleg wedi datblygu cymaint, mae ffyrdd llawer gwell i gael o waredu'n gwastraff bwyd, sydd yn helpu ni daclo'r broblem o'r hinsawdd yn newid ac hefyd o fantes i'r gymuned leol. Mae hwn yr un peth a sgub o'r holl broblem tan y carpet, a does dim dianc y ffaith bellach bod rhaid i ni ffindio rhywbeth gwahanol na claddu. Yn y ffilm fer yma, ni'n mynd i edrych ar dreulio anaerobig, syniad llawer gwell nag a gwared o'n gwastraff bwyd mewn twll yn y ddaear, sydd yn rhoi yr gwastraff yn ei roed allan i gasglu at ddefnydd da. Ni hefyd yn mynd i weld sut mae'r fath technoleg yn gweithio'n barod mewn ardaloedd arall ym Mhrydain. Ac yn ola, siarad gyda rheini sydd yn byw'n agos, i glywed am unrhyw effeithiau, ac i weld beth yw manteision treulio anaerobig. Ni'n mynd i edrych ar yr orsaf dreulio anaerobig yma, gan ei fod yr un peth a'r math sydd angen arnom yng Nghymru. Mae hon yn un o ryw 100 sydd bellach yn gweithio ym Mhrydain, sydd yn barod yn ei gwaniaeth mowr i faint o wastraff sy'n cael ei gladdu, ac hefyd maen nhw'n cynnig manteision go iawn i'r gymunedau lleol. Mae treulio anaerobig yn troi'n gwastraff bwyd i fewn i ynni, gall cael ei ddefnyddio i greu ynni adnewyddol, fel trydan i'r grid cenedlaethol neu pŵer a gwres at ddefnydd lleol. Mae hefyd yn cynhyrchu cwrtaeth at ddefnydd ar dir amaethyddol, ond hefyd mewn prosiectau ad ennill tir. Ychydig o le mae safleoedd treulio anaerobig yn cymeryd, unrhyw beth rhwng 1 i 2 o hectarau, sydd yr un peth a rhwng 2 a 7 erw. Ond maen nhw'n gallu prosesu dros 30 o filoedd o dynellu gwastraff bwyd y flwyddyn, sydd yn arbed dear dychrynllyd rhag defnydd claddu. Ac o ystyried mae ond am ryw 7 mlynedd arall gallwn ni claddu'n gwastraff ni yng Nghymru, mae safleoedd fel hyn yn newyddion da iawn. Cymru yw'r unig wlad yn y Deyrnas Unedig lle mae pob cyngor lleol yn cynnig gwasanaeth casglu gwastraff bwyd. Dylai un o'r rhain fod gan bob cartre, lle chi'n byw falle bod yn siap neu lliw gwahanol, ond yn un o'r rhain, dylen ni gyd fod yn rhoi'r ein gwastraff bwyd ni. Pob blwyddyn yng Nghymru mae'n cartrefi ni'n cynhyrchu dros 410 o filoedd o dynellu o wastraff bwyd a diod. Rhan fwyaf o hyn yn anffodus yn dal i gael ei gladdu. Mae hyn yr un peth mewn gwerth ariannol i 600 miliwn o bunnoedd. Felly gallwn ni safio rhywfaint o'n arian gwerthfawr ni drwy leihau faint o wastraff i ni'n tywlu yn y lle cyntaf. Mae treulio anaerobic yn rhoi cyfle gwych i ni i wneud y fwyaf o'r gwastraff yma. Ond sut mae canolfan treulio anaerobic yn gweithio? Mae gwastraff bwyd yn cyrraedd y safle ac yn cael ei drin a'i ddethol am elfennau gall gael ei ailgylchu. Wedyn mae'n cael ei fwydo i fewn i'r treiliwr lle mae'n cael ei wahanu fewn i 2 beth gwahanol. Yn gyntaf mae'r nwy methane. Yn hytrach neu llwng mas i'r awyr, mae'n cael ei ddal a'i ddefnyddio i gynhyrchu trydan. Mae dros 90% o'r trydan yma'n mynd i'r grid cenedlaethol a'r gweddill yn cael ei ddefnyddio gan y sefydliad ei hun. Neu ar y llaw arall, gall y methane gael ei lanhau a'i ddefnyddio fel tanwydd mewn cerbydau, neu ei fwydo i fewn i'r system nwy cenedlaethol am ddefnydd mewn cartrefi a busnesau. Yr ail beth gwerthfawr sy'n cael ei gynhyrchu yw gwres. Mae trydydd rhan o hwn yn gwresogi'r sefydliad ei hun, a'r gweddill yn mynd i wresogi ffactrioedd lleol, bron fod y broses gyfan yn hunan gynhaliol mewn trydan a gwres. Mae Prydain yn glwm i darged o gynhyrchu 15% o'i drydan mewn ffyrdd adnewyddol erbyn 2020, ac mae sefydliadau treulio anaerobic bellach yn cyflenwi trydan a gwres fel hyn. Ac yn wahanol i melenau gwynt neu paneli solar, mae'n broses allweithio mhob tywydd dydd a nos. Peth arall sydd yn cael ei greu drwy'r broses o dreulio anaerobig yw traul trwm sydd yn llawn daioni a nitrogen gall cael ei ddefnyddio fel cwrtaeth ar y tir.
a gan fod pris cwrtaeth yn codi drwy'r amser, mae hyn yn ffordd wych o roi doioni nôl i'r ddaear. Hefyd, mewn ardaloedd arall yn y wlad, mae'r traul yma'n cael ei ddefnyddio i adennill tir. A dyna sut mae'r fath system yn gweithio, ond beth am yr effeithiau ar y gymuned a thrigolion leol? I think initially it was a matter of what is a biodigester? What is this? How is it going to affect us? Or sounds a bit smelly. And then when the publicity started coming out about what it was, I think people settled down quite quickly. They did a lot of presentations to local groups in the early stages, and that was very good to assure people that it was good for the community. So we made sure that we had drop-in sessions, we leafleted, and in fact the portfolio holder did lots of the leafleting herself to make sure that people had the full facts. Most of the negative aspects that came out of it were about the collection methodology rather than the plant itself. Because when we started the consultation exercise, it really wasn't a surprise to the local community that this thing was going to go ahead, or we were applying for permission for it to go ahead, because there had been a lot of publicity about all the R&D work which had predated it, and also about the way that the two parties were working together. So we didn't get people coming in really surprised at this project landing, because there had been a lot of sort of advanced talk about it. I think the impact of these is on people's sort of consciousness, really. What I've noticed is that people are much more aware now of what they're doing with all their waste in general, not just food waste, but you know, all their green waste and other waste, and it links in with other recycling schemes as well. Food waste, I think, is something which people didn't really think about very much. You know, they'll collect their bottles and cans and cardboard and that sort of stuff, but food waste, oh no, you just throw it away, don't you? You know, a few people have compost heaps in their gardens, but for the majority of residents, I think, you know, to learn to understand that this waste product, you know, can be used for something very worthwhile was a great eye-opener to a lot of the residents. Am broses i waredu gwastraff bwyd mae treulio anaerobic yn un effeithiol iawn, sy'n cynhyrchu trydan, gwres a chwrtaeth. Ond mae'n rhwydd i ni feddwl bod yr holl dechnoleg yma'n gwaredu'r broblem yn gyfan gwbl. Y gwir amdani yw, mae yna fwy o wres, trydan a chwrtaeth allan fyna cyn belled a bod ni gyd yn defnyddio rhain cymaint ac mor aml ag sy'n bosib. Os newn ni ware'n rhan, gall dechnoleg fodern nid y gweddill. Nid yw claddu'n gwastraff yn ddewis am y dyfodol. Mae'n gallu creu problemau ogleion, dwst a llygoed. Mae'n gallu'r llygreddu cyrsiau dŵr a rhyddai nwyon dinistriol effaith y tŷ gwydyr. Mae hefyd yn wastraff o adnoddau naturiol gwerthfawr. Am broses dda i waredu'n gwastraff bwyd, mae treulio anaerobic yn ateb gwych. Mae rhaid bod e llawer gwell. Na hyn